Kuki Entertainers and the Kuki. Hello, muntina um sopi u le naote ho jouse, nabonchauvin nikho pha kahin bol kit uvin, kipa umtah in tumasanga ina chepi jing u, Widow Helping Hands, meithai ho kithopina ina bol jing u chu, kipa umtah in Pathen lungset in damna inei uvin, nangho jong nadam silsel ding katahsan in, tulai kei jong, tumasanga chu kadammo vangin tuhin kahung oldoh tan, tua hi buhse bou kavei ahitan, kakhu lih deh deh jeng jin, inap kikhong leu leuvin kakhu jin, hijongle, themkhat i oldoh uvin, iche le iva le thei uva le adam ahi jeng uvin. Kipa umtah in tunin khu in jong meithai khat kithopina khat ina nei kit diu ahin, hiche chu, koi ham itile, amin jong chu kahepon, mu jong kakimuto kha hon pon, akhu hi min in seipeh ta dungjuiya chu Sapormeina sah a, Jigelbung kho a cheng ahin, tuni hi, kakimupi ding ahin, hiche hi keima changval a kithopina hilouvin, WhatsApp group khat kasep u, video seh le kasei tan, Widow Helping Hands WhatsApp group khat kasep uva, hiche a group ma jao ho, sopi u le naote ho chun kanei khamkham u, neo neo kase khom uva tia hi meithai kithopina kabol jiu ahin, tun khoa jong hi hiche, pi hi, genthei tah changa cheng ahi ti hi thu hi kijah jeh na chu, pohnat lainat aumin, meithai avesui ding umlou hi nang le kei in ivetsui lou leu kon avetsui ding ham na. Hijeh chun tun khu hin meithai khat kithopi nei kit u hitin, amun hi hile Jigelbung vangkho ahin, tuhin, akhomun u kalhung tan, a in mun chet hoilai ham ti vang chu kahe hih in, tua hi alhanmol uva na, hiche Jigelbung lhanmol a kaum ahin, ipi hile, kimanchahna bula pat achaina gei na veu hitin, sopi u le naote ho koi tabang, Widow Helping Hands group ma jao nom um ahile, description a link kahin koi in, chule, screen a jong hin, WhatsApp group ho, ipi ham a link kahin tahlang in na, ajao nom ho jouse most welcome ahi jenge, bula pat achaina gei kimanchahna na veu hite, over. Ai jong long. Hello, sopite ho, tua chu amun, Jigelbung mun kahung lhungin, ahungna, location hi ale langa hi, Sapormeina waiting shed na kona khu hung kaltou a le, lai Motjang, ating le Khomun Nom Thangbuh kiti ho hi kin ho pa lai hi, Ji Thangbuh ahin, chulai ihung a hile, chulai a hi Jigelbung village. Hiche hi Gelbung village ahitan. Lang ho na che pai pai a le, Songlung lang ho na so ding ahin na hiche. Welcome to Jigelbung village. Chulang a chung lang ahin. Chulai a hi che diu. Alampi a in mun u hi hoilai ham jong kahepon. Kalutna hon hi, kagolpa toh kalutna hon hi dih ham dihlou ham ti jong hi kahe hih in. Khatvei ga phone phot u hite. Sorry, buhse kavei. Apick hih beh uva. Oh. He o. Amun hi hoilang ham, ipi iti ham? Amun hi na. Iti kan hol da ham? Tua chu Motjang a na um na. Tua hi Gelbung a kahung kaltou a lai lhan a chu ka um. Lhanmol la kaltouna pa tilou a na. Lamlen a hung phei le chun. Lamlen a hung phei u. Hung phei le chun. Lhanmol khal jap ma pat na chu lampi kaltouna na. Amasapen hi lampi panga kani nga. Hoilai, ti de, amin ipi ham? Laiya chapang ho ama ga dong. Transformer umna ahi na. Transformer umna lang hoilang ham nao? Transformer umna lang. Amin ipi ham, ipi ti ka Thangchate in lang ti la. Thangchate in lang hoilang ham, Thangchate in lang. Hoilang ong. Chilang kho ong. Lamlen langa hi che phei ding. Lamlen a kona chu nahung phei le. Oh. Khosung jot lutna, khat na chu ka lut lou ding na. Lamlen a hi nahung phei a le na. Oh. Kaltouna masapen hi nahung kaltou le chun. Okay. Ole, ole. Ka jot hil kit hon dan ta ha. Hoi, laiya lamlen a hi ka che hon ne langa khu. Ka kaltou hon ding. Get green. Get green. Acha, nasa mo. Nangho Jigelbung hi u ham nangho khu min? Acha, lang jong khu ham? Kei chun lai a hi chi tua le bu hui ham. Lai nangho khu lhan mol ham? Acha, nasa mong mong. Ayong long. Okay. Tua chu in mun kalhung hon in kagolpa tong tong pa lut to chu ni. Chulai happy ten. Ai. Genthei hahsa hung kithei. Ngai pi, pa mi. Tuni nang ve a kong e. Tuni nang ve a kong e. Polang hi jong le pi kho da, insung jong le pi hoi lai le pi kho da. Ka nau ka gol lang e. Tu, upa tu. Kho he, kei tu lang tu thei he pi kho he. Ai. He ni langa hung to ta. Nang ta ne kihoulim diu hia na. Nang len to ta. Ai jen to. Nang ni ne kihoulim hon di hia. Ipi kati da he, pi kati da he ni. He ni di dan ta na. He ni na. Si se le na hoi sil se le. Tuni hi nang ta kimutu gun se na kong he ni. Kipa mi boi. Nang thu kana ja ji ana. Hiche la hin ama chang se a chengin. Hiti tin ti a thu ka ja ji na se ka loi ho a kona na. Keiho hin imacha hilou vanga hi neo neo a hi meithai ho kithopin ho hi na. Ka ga bol le le ji a, na mu kha dam, na mu kha lou dam vang khe hen. Min na seipeh kha am ka hung got ipi pi chu. Ajo a chu chi hi ni seipeh a. Masang ka seipeh chi la. Masang via mi hung de he ka ti chu ka seipeh chi. Amasa jan hiap ta lang chu tam. Ma chu khatvei ka hung got le ka dammo en tin na. Chi ai kihung thei ta lou. Dam ta hong, dam ta, dam sel sel. Tu ai them khat kihung ol dom pha na he na. Nang ta kimuto dinga nang ve a ka hung he. Kipa me nang na dam sil sel pet he nam tua he. Ka tha vang bi hi. Ka dam pet ta chu tu he. Okay. Kipa min Pathen lungset in, sotna phatna in atup jing u. Molso dinga ana kigot chu tuni khun Pathen in, ka jet langa to he ni jong damna pe in, kei jong damna ei pe in, mun gamla tah a konin ka kivilto hon in, ei tia kimuto kha lou, ei tia kihe kha lou, ei tia kihou kha lou chu tuni khu in, dam sil sel in, kit thit thet in ka kimuto hon ta in, amasapen in Pathen ka thangvah in na happy. Ipi le salam bol tin kimuto na in. Happy ka ti le le in, he ni, i bon va he ni, nampi he ni jo ai ding ahi ta in. Chomkhat, keini jong sei thei thei, kihoulim thei thei, hung kihoulim hon in ka ting na ni. Ipi hi le, nong dam sil sel a na um in, kipa um in, tua eini kimuto na ve ho hin, na min ahilou le, na kho min, kum ijat ni tam, ti ho hi ahet nom ding ahi in na. Khatvei na min le, na kho min, ti ho nei ga seipeh u hen. Ka kho min hi Jalbung hi jana. Ka min hi Hoilhai. Hoilhai na. Kum ijat ho, vel ho na hi ta dem. Ka he hi ve ka kumpi hi. Atam jo themkhat, aga han jep lang hon akum ahet ji ta ha na. 70 ka lhin ding. 70, 70 to 80 kikah ti tau te na, ajat chet kihet ta lou jin in 70 vang aval tai ti tin. Ahile, iti a pat na hi nang hi na changa na um tam hen ni. Ka umna hi 88 kum a pat na. 88 na kona na changa na um ta chu na. Ahile nangin na het kham kham themcha khat hi jong le, nangin na geldoh kham kham, na het kham kham hi, nang hinkho thusim dan hi na. Iti ti hung che a, iti na changa na hung um ham na. Ti hi neokhat nei ga seipeh u mipi ho het thei ding. Kei hi ka loipa chu ka nei lou na. Ahivang chu Pathen mina kichiang ahi jeh a chu, kimo dalha thei lou na. 88 kum a chu i dalha ta chu. 88 kum a i dalha a, kei jong in langa ka hung kinungle. Hoilai a na chen hi hon hi ham cha? Hiche a chu Henglep langa. Henglep langa na. Chulai hi Gelbung hi nang kho tah tah chu na. Nang kho, lai mun a kona hi na ji nei doh ham ole? Henglep langa kona. Oh. Henglep langa kona chu, langa chu ji na nei den ham, ole lai na hung nei ham? Langa khu ji ka nei a na. 88 kum a chu, ka loipa in dalha phat na chu. Khulngang chu kam thei na jai vanga, hilanga hi ka hung. Oh. Chi langa hi, ipi jeh a Gelbung langa hi nahung kile ham? Ka u neo pen pa um. Oh, ama bel a chu na um chu na. Ele lang nahung kile a chu, na changa na um pai pai hitam, ole koi toh na um? Ka changa ka um pai pai. Oh. Chilai a chu na tha ho hat na lai di hi a na. Na hon toh a sum hon kilo thei na lai di a na. Tua hi sum ho lo a na toh ho chu hahsa jep hitan tin na. Hithei, pumpi hithei lou ta. Ahile, tua hi koin iti na vetsu a na. Koin neh le chah ho na pe ham, koin na sasa a, koin na jen le ham? Asa a ka nao kan bel pa chun na. Neh le chah ipe. Oh. Khosung mipi ahilou le adang dang ho a kona kithopi na neo neo na mu um ji am? Khosung mi hon jong i ngailut thei uvin tin na, Pathen lungset na. Sum le pai jong ipe ji nau chu. Neh le chah ipe ji nau chu. Tua na ji um lai a chu na. Kigenthei jong le ji toh lung kitoh tah um a le nom ahin na. Ama a um lou jou nunga chu ichan a genthei na kisa am neo khat nei ga sei. Genthei ka kisa dan dan chu. Ni le pon jong kinei talou na. Toh jong chu, itam ichang a um phat na chu itoh jouse chu. Kilel. Ka changa ka hung um doh hi, langa ka changa ka hung um doh hi nom ka le sa doh. Tua khosunga mi, khosung mi ho na lungset thei in na. Mi na kithopi ding, mi ding Pathen in na koipi jing in na. Chule, nang seh seh hi, eiho nam sunga hi mi, nang seh seh lou mi tampi hi meithai nang tabang um ahi in na. Amaho jong nang sanga genthei, nang bon, Pathen in na lungset na, khosung veng sung min na lungset na, neh le chah ding, ahilou le ipi ipi ding na sasa ding na pe hi ana. Mi abang loi khu, avesui ding jong um lou, neh le chah pe ding jong um lou, na. Jao genthei tah um ahin ipi le, nang na khosung veng sung in na lungset na, Pathen in na lungset a, na lung neo lou ding na. Pathen koma taona jona hat ding na kilungmon jing ding. Ating le, tua umdan hi mi khat hin, nangho umna ding tabang hi hin gong hen lang hin na. Nangho umna ding tabang neh le chah ahilou le sil le chen ding ima jouse hi jong le, umna ding, gina ding, touna ding hin gong hen lang hichea um ding a chun nomtah chomkhat beh hi jong le hung um in ti hen lang le na nom dem? Ipi chu ka hethei thei. Ole, laiya na um joh hi nop na sah ham ahilou le ipi ti na gel ham? Hilaiya hi na. I u nau i hetsah jing hin tin. Tua nang sei chu ahile, i het pha lou lah a ki um di chu na. Nang tabang ho na. Achanga cheng avesui ding, neh le chah ding kilo thei talou ho hi. In khat sahpeh a, lai mun a chu noptah a umsah ding ti hi mi agel um hi ana. Tabang chu hin boldoh kha leu na um nom dem, na um nom lou dem? Ka nom e ti ding jong chu. I lhatna sal a chu nom ahi ana. Umdan, gedan, toudan, kimanchah dan, kihethem ata na. Ko poi ti chu. Ti chu mo a, mi agong um e na hi an gon doh ham khat uva le na um nom dem tia chu ka doh ahi na kho poi. Tuni nikho a hi, keiho hin group khat ka sep u na, heni. WhatsApp group khat na hi mi tampi hi ka jao khom uva, chea chu ka nei kham kham u hi neo neo hi ka se khom ji uva na. Lhase a hi meithai khat le ni tia hi kithopina hi ka bol ji u ahin, mi hi tamthim hi an kibol tan, Pathen lungset in tunin khu hi nang nikho ahung chu tan na. Aban le nang tabang midang jong kithopina hi kin bol bol nalai ding ahin na. Ka sei banga chu, keiho hin meithai kithopina group ti khat, Widow Helping Hands group khat hi ka sep uva. Ka sei banga chu, aneo neo hi tampi pi vang hilou, ka kithopi jou lou na. Aneo neo a hi mi ka kithopi ji uva. Tunin khu hi nang nikho ahi tan. Ka hin pu jat u hi tam hih jong le na. Nangin kipah tah a nei sanpeh ding uva chu kahung ahi in na ni. Hi. Hiche hi Widow Helping Hands Group min in, ipi tai Heni nang min chu. Nampi Heni Hoilhai, ama kithopi na hi, Widow Helping Hands Group min in. Hiche tampi vang ahipoi, 4000 hi na. 4000 hi nang kithopi nan kahung pe uve ti chu. Kipah tah in nei ga sanpeh u Heni. Ka kipah e, boi, Pathen in phatthei na boh hen lang. Na tohnau lamjang hen lang. Boina le hahsatna jong toh hih beh uvin lang. Pathen in na lhonpi peh u hen. Kipa um e, keihon jong ka jo kham kham u. Ka bol u ahi jeng in na Heni, tam hih jong le nangin na du na ngai khat, ahilou le chadon na them, ipi na ngaichat um ham na. Chuchu nangin na kilah na thei kham hih jong le ka ti uva. Keiho chun ipi ham, anchang me ding ahilou le sil le chen, hin la jong le veng kan lah thei uvin, ahivang nangin na ngaichat chu ipi ham ka het lou na. Hiche ho sanga chu nangin asum a ka pe leu na ngaichat khat na kilah thei le tia chu ka hung pe u ahin, kipa um e, tam hih jong le nangin kipah tah a nei sanpeh jeh uvin na. Chule mabana jong hi hitabang, nang tabang a achang a cheng, neh le chah kilona ding hetalou ho jong hi, neo neo kithopi ding hi malam a hi kigong jing ahin jo chan a hi na. Boina aum lou a, jo chan a hi kigong ahin nangin jong na taona ho vel a nahin geldoh ji na. Mabana jong hitabang thilbol hi alolhin jing theina dingin kigeldoh jing ute ti chu achaina geiya ka ga sei ahin, tuni Heni toh kahung kihoulim na hon a chu anom lheh jengin ka seikhel hon, ka dei hon val jeh a ka seikhel, ka sei val hon jong um maithei ahin, ka seikhel hon um a le, Pathen le mipite hon neina ngaidam un lang, ka seikhah hon aum a le, Pathen in bonchauvin phatthei eiboh hen ti chu ka ga sei ahin, chule video hin ve ho na Heni. Chule kithopina sum hin tuh ho koma nangin na seinom neo khat aum jong le na, nei ga seipeh uvo. Ajeh chu hiche hi ken ka changa kithopina kahung bol hilou na. Mi phabep khat hi ka kigop khom uva, nangho dinga hi ka nei kham kham ka se khom jiuva kahung pe ahi jeh na chun na. Kei chung seh hilou, sum hin tuh ho jouse ho chung a jong na. Henge, sum hin tuh ho jouse jong Pathen in phatthei boh hen lang. Na bon uvin. Pathen na kithopi jing u hen lang, Pathen in na makai jing u hen. Kipa um e. Tuni nikho kahung kihoulim na hon le, kahung kimuto na hon le, thilpeh neocha jong na kan peh doh, kahung kipeh to na hon chan chu tante kipa um e. Kipa um e o Heni. Henge. Heni in amu nom, ave nom tampi na um uvin. Alampi hi hiche Gelbung ajot tona hi second na pa hi in lai a khu Welcome to Ziegelbung kisutna chu hilou, ihung be le lai hi jot tona khat um in lai a khu signboard khat akitah in lai hi ihung tou tou le. In hi ijat channa ham, athum channa ham hi lai hi ama in ahi in ga ve utin, iti ti in cheng ham, ipi ti ham, a in itobang ham ti ho chu khatvei ga ve utin. Nang jao lou a insung hi lut thei nai ma Heni? Na nop nop ma na lut. Ima vang hin gu hih nge na. Na ima vang hin gu hih nge. Nei ging mo khan. Che, Heni kitchen. Che, tulai mi hello tampi um ta tap kung kati uvin non pin sei diu ham. Bu la me kihon na. Che hi a kitchen. Che kitchen. Lang hi bedroom. Choi thing kiti ji hon. Sorry guys, tulai chu buhsi ka ve hin che insung. Che ama lupna. Che amang nop tah a, nom silsel a kit thit thit na jan la imut ji ne hin. Ais, ipi ham chu hi. Chang. Chang he. Chang. Chang na hao lheh e lai a ni. Chang na hao lheh e. Bag nga lang na ni. Hoilai lai in kila khom ham? Asa nau chen pi chu. Ha? Pau Lhun in pi hi. Min nan pi na. As, ka nau pa. Na nau pa. Tu kum kum lhunga na ne adi ta la na. Ole, khatvei ne ahi bora ijat jat na ne aji ahi. Khat vin ne abora khat. Abora, abora, ana ve jeng nga lou la tukum sung na ne achai da ta la. Kei, kamin hi le Simboi na. Simboi. Kakho chu IT Road langa Vakot Phai kho hi na. Vakot Phai nahung kha lou na. Kahung kha. Acha. Nahung kha ai a kei jong naho ina tua kahung ta. Ana hung kha hih le chun naho nang koma kahung kha lou mai thei ana. Inge. Kipa me anom silse le choi nang hon ham. Nang garden ong. Chulai dunga nunga gol hong kimuto ji thei la. Lai dunga he. Ipi ham ho cho hi. Ipi ham, be ham. Bekan ni cho cho. Bekan. Oh, bekan. Cho khu leng masel. Bethu a kisem ho khu ham. Acha. Nu, hon nom tah tah na nei hi la. Chilang, lang anung lang ho jong khu ham. As, in hung lin tah na nei hi la. Kati. Bal ho jong. In hung lin tah ni, guys. Anom mong mong e. Chilang dunga jong, be jong tampi tah kitu la lai. Lai be. Chi. Ni toilet. Kit thit thet ni. Ni toilet. Wow. Nice one. Okay, tuni nikho a ikimanchah nau le, in hon ho, ipi pi ho, imusah nau, ivet nau. Hichan chu hung hitan. Nahon, Pathen in nalungset uva nahon damsel sel a hinkho naman uva hitabanga genthei hahsate kithopi ding. Meithai chaga ho dinga pan nahin lah thei ho hi kangaito a le Pathen chu aloupina lom lom e Pathen in. Chulai insunga ininu hi chanu khat jeng chang neilou ahin. Hijeh a hi mi jousen Heni kiti ahitan. Nahon jong, ininu, genthei hahsa hi nahung vil uva tuni nikho a, keiho, akhosung mi a u anao hon scheme a khai kithopi jou hijongle galkang a um u le nao hon hitabanga agenthei ahahsatna Pathen min pen a nahung kalson uva nahung vetna ho hi kangaito a le, tuni nikho a hitabanga lunggel ngaito hin nei a, chule sum le pai hin sepkhom u le nao ho jouse chunga nabonchauva chunga kipa thu kahin sei ahi. Malam hinkho a jong Pathen in phatthei naboh uvin tin, natohna lam u le nachena lam uva Pathen in namapui uvin tin, nangho jong Pathen thu toh kitoh a hangsan tah pan nalah dungjuiyin Pathen in phatthei naboh cheh u hen ti chu kahin seinom ahin. Iniu hi, meithai ahina chungchona chanu khat jeng chang neilou. Hitabanga chu asopi a unau keng le kanga khat le ni bel le le a hinkho mang hiche ho jong hin lunglhaisel a kipana dinga kive joulou ahin. Ahivangin tuni nikho in Pathen in alungset ding a u anao cha le nao tampi ahin peh ho hi. Heni in jong hiche Pathen na kipa thu nasei ding ahi. Mihem in thilpha dei vang koima kimoh chan joulou, thilse dei vanga chu thilse jong koima moh chan joulou ahin. Thilpha ichan jongle Pathen anga kipa thu isei ding, ase ichan jongle adou jeh dan het ding ahi. Tuni nikho a naote hon nangma nagenthei nahahsat, cha le nao jong neilou, chule kapa ma jong thita, hitabanga chu nachang sehseh a, hinkho genthei tah a namanna chunga naote hon Pathen min a nachunga na ahin toh ho hi, nangman alethuhna ding imacha naneilou ahin. Nangman amaho jouse a dinga hi, achenau, avanau, atohnau, athamna jouse a damtheina le phattheina achan theina diuva taona a hapan a napanpi ding chu Heni koma kahin seinom ahin. Tuni nikho a naote hon hitabang, muntina genthei hahsa meithai chaga ho nakithopina chung uva kipa thu kahin seiyin, malam hinkho a jong Pathen in namapui jing u hen lang, aban aban a hinkho lhumkei a thilpha bol a hinkho nahin man jou theina din Pathen in namapui u hen ti chu kahin seinom ahin. Tuni nikho a Heni chunga sum le pai, tha le jung hin sepkhom ho jouse chunga kipa thu kahin seina, mihing hina adeisah mana seikhel seival jong aum jeh in, seikhel seival aum jongle kingaidam utin. Aphachom dinga iseidoh um le Pathen in ichung cheh uva phatthei eibohpeh tauhen ti chu ken kaga houlimna nom hichan chu hintin. Tuin naote ni jong navaikon hon ta ding jeh in, Keima hatlou pen le lhasam pen hijongle Pathen henga nangmani vaikona din taona khat hin ning kate, tao hite. Chungnung sangpen a um hing jing ka Pa Theng, Pakai nei lungsetna lom lom oi Pakai, vannoi leiset hi o. Boina le hahsatna, lungjin lungdonna lo jongle o ka Pathen, hitabang ho jouse lah a kona nei kangse uva, tuni nikho a damsel a hinkho le phat pha ho neipeh jing nanga kipa thu seiyin namin loupi kahin thangvah nahi. Pakai, tuni nikho in jong naote ho phat khat kiloikhom hon Pakai, hiti chun u le nao te ase chatmo Pakai, meithai chaga te ho chunga thilpha nangma thu toh kitoh a atoh nom jiuvin tuni nikho in jong hiche lai muna Pakai, hiche naote ni ahung kalsong in hiche kaniu hi Pakai, chanu khat jing chang neilou a, achangseh a hinkho mang ahin. Pakai, alungmonna ding le akipana ding chu nangman nahin bolpeh in. Naopha, chapha, sopipha nahin pe in hitabang chun agenthei ahahsatna, nikho khat nikho ni jeng chang le Pakai, siki makhai hi aman kipana le thanopna, nangma anga jong kipana anei a, leiset chunga jong kasopi ka u kanao eingailu aume ti hi aman lungthim kipana a anei theina ding. Hiche paisa naote hon Pakai ahung vet nau jong nangman phattheina bohsah le, ama chunga phatthei boh nang lou le aichohna hihen lang neh le chah sil le chen achohna ding hijongle nangman abol atoh ho jouse hi Pakai, lhagao lam thu toh kitoh a amanchah theina din phattheina bohpeh din jong nahenga kataovin ahi. Ka Pathen, tuhin naote ni jong hiche lai muna kona hita chu kipatdoh a vaikon kit lhon ding ahitah jeh in nangman achena lhon le avana lhon le nachan a machine chunga lamlha kahi jiuvin Pakai, touna machine chung ho jong nangman mangcha inlang, amihem jong mangcha inlang Pakai, hitabanga chu damsel a, a in mun lhon alhun thei lhon na ding jong nangma mapui ngaisah in jong nahenga kataovin ahi. Pakai, ijakai a nangman nachate ho neilungsetna ban uva maban makho a neimapui kit uva tah chu amaho jouse jong Pakai, tuni nikho a sum hin sepkhom, kaninu uva dinga genthei hahsa dinga pan hin la ho jouse, ama lunggel ngaito le Pakai, anatohna mun cheh a nangman phatthei boh a, hita chu namapui dingin keima hatlou le lhasam lhinglel tah hijongleng Pakai, naote ho chunga kipana jal a, na anga kipa thu seiya Pakai, na maicham kahin belkhom uva hiche maicham hi Pakai, nangman neilungsetna jal uva maicham hi kahin semkhom thei u ahin. Gentheina le hahsatna toh lang tuni nikho hin hilai jong maicham hi kase jou lou diu ahin. Pakai, neilungsetna ho jal uva maicham kahin sekhom ho hi nangman mihem khut tham ahin, athenglou muna hung kiladoh hijongle hin sutheng inlang, nangman hiche maicham hi gimnamtui a neisanpeh diuvin katin, naote ni vaikondoh kona hatlou le lhasam lhinglel hijongleng naphatthei boh ngaiya, kataonau guilhun theina dinga maicham kahin tohdoh ho nakhut a hin lhanin, hatchungnung Pakai Jesu min kahung taove. Amen. Henge, Henny, kipa me, keini jong kile hon tange o, langa kho chin khat kanei kit hon dia na. Dam sil sil te. Kaloipa chu hoilang gei man ta. Lai a ma kho. Henge, che hon tange o, Henny, ana dam sen. Ban le, Pathen in phasah khat vei kimuto kit diu ahi o. Ole, ole. Bye bye, bye bye bol o. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.